Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera untuk kita semua Ketemu lagi bersama channel Kang Mumu Dimana pada kesempatan kali ini Kang Mumu mau berbagi informasi terkait beberapa jenis benih baru Yang memiliki produksi yang cukup tinggi Dan ketahanan terhadap hama dan penyakit yang cukup tahan Selain itu juga umur yang cukup genjah Jenis padi apa saja? Mari kita simak bersama-sama. Saksikan video ini sampai selesai, ya. Dan bagi para sahabat yang belum subscribe, silahkan subscribe dan jangan lupa tekan tombol loncengnya. Jenis padi ini merupakan jenis padi legendaris yang masih menjadi primadona di kalangan petani di Indonesia, karena jenis padi ini memiliki ketahanan terhadap hama dan penyakit yang cukup kuat. Selain itu, dari jenis padi ini memiliki bobot yang cukup tinggi yaitu hampir sama dengan impari 32 selain memiliki produksi yang sangat tinggi jenis padi ini memiliki umur 95 hari sampai dengan 100 hari setelah tanamnya dengan daun bendera tegak yang tidak disukai hama burung pipit Kemudian untuk tinggi sendiri ini 93 cm dengan bentuk gabah ramping dan warna gabah kuning jerami untuk kerontokan sendiri ini mudah untuk kerebahan ini sangat tahan karena dari tinggi tanaman sendiri tidak terlalu tinggi. Kemudian untuk tekstur nasi agak pulen. Kadar amilosa sendiri ini 18,84%. Untuk berat per 1000 bulirnya ini mencapai dengan 26 gram per 1000 bulirnya. Dengan rata-rata hasil riil di lapangan yaitu 7 sampai dengan 8 ton. Yang memiliki potensi produksi sampai dengan 10,58 ton per hektarnya. Jenis padi Logawa Super merupakan jenis padi terbaru dari Logawa. Ini menjadi favorit para petani di tahun 2024. Yang selanjutnya yaitu jenis padi yang tahan dari kekeringan. Jenis padi ini selain tahan dari kekeringan memiliki produksi yang sangat tinggi dan ketahanan terhadap hama dan penyakit yang cukup tahan. Yang pertama yaitu impari 40. Impari 40 agritan ini merupakan persilangan dari NSIC RC138 dan IR123. Untuk jumlah anakan sendiri di sini lumayan cukup banyak yaitu 28 sampai dengan 30 6 anakan produktif Umur dari tanaman ini yaitu 116 hari setelah sebar Lumayan genjah juga ya Untuk bentuk gabah ini sangat ramping dan tinggi tanaman kurang lebih 100 sampai 102 cm untuk rata-rata hasil yaitu 5,79 ton per hektar gkg ya. Sedangkan untuk potensi hasil bisa mencapai 9,6 ton per hektar gkg. Yang selanjutnya yaitu Impari 38 Agritan. Di mana Impari 38 tadah hujan Agritan telah teruji hasilnya pada kondisi kering. Impari 38 tadah hujan ini memiliki Hasil gabah kering giling sebanyak 5,7 ton per hektarnya. Umur padi ini sangat genjah yaitu sekitar 90 sampai 95 hari setelah tanam. Dan untuk ketahanan terhadap hawar daun bakteri ini cukup tahan. Kemudian tahan terhadap penyakit Belas, tetapi agak rentan terhadap warna batang coklat biotipe 1, 2, dan 3 yang selanjutnya yaitu jenis padi yang berasal dari Ciamis Jawa Barat yaitu ngaus mawar dimana jenis padi ini diproduksi oleh KSP ya di Lakpok Ciamis untuk umur tanaman sendiri ini 95 hari sampai dengan 100 hari setelah tanam. Kemudian tinggi tanaman yaitu 83 cm. Untuk jumlah bulir yaitu 250 sampai dengan 300 bulir per malainya. Bisa dilihat sendiri ini bentuk dari malai kaos mawar. Untuk anakan produktif ini 23 sampai dengan 30 batang perumpunnya Bisa dilihat sendiri ya Lumayan cukup banyak untuk anakan produktifnya Kemudian untuk batang ini besar dan kokoh Jadi tahan rebah ya untuk daun bendera sudung kemudian untuk bentuk tanaman ini tegak lurus untuk kerontokan sendiri ini sedang ya para sahabat kemudian dari bentuk kebah panjang dan besar potensi hasil dari Ngaus mawar ini bisa mencapai 11 ton per hektarnya dengan rata-rata hasil di lapangan 8 sampai dengan 9 ton per hektar. Mantap bukan ya? Kemudian untuk bobot per seribu bulirnya ini mencapai 34 gram ya lebih berat daripada impari 32 dua. Kemudian untuk ketahanan terhadap hama dan penyakit ini tahan terhadap hama warang batang coklat. Kemudian untuk hawar daun bakteri ini agak tahan dan pengerek batang juga tidak begitu signifikan untuk serangannya yang selanjutnya ini menjadi idola dari para konsumen beras terutama tengkulak gabah ya karena bentuk gabah yang besar dan juga panjang selain itu bobotnya yang sangat-sangat super. Yang selanjutnya yaitu pada herang 02 di mana usia tanaman ini 95 sampai dengan 100 hari setelah tanam, untuk anakan produktif ini mencapai 30 sampai dengan 40 anakan perumpunnya. Untuk tinggi tanaman yaitu sekitar 100 cm, dengan jumlah mulir permalainya itu bisa mencapai 400 permalainya. Bentuk gabah sendiri dari pada herang 02 ini ini besar dan juga panjang untuk rasa nasi pulen potensi hasil bisa mencapai 12 ton per hektarnya untuk berat dari jenis padi ini ini mencapai 33 gram per 1000 bulirnya untuk ketahanan terhadap hama, ini toleran terhadap asam-asaman, kemudian toleran kekeringan, dan juga toleran genangan. Untuk perawatan sendiri, sangat mudah. Itulah beberapa jenis padi yang tahan dari kekeringan dan juga tahan dari genangan dengan memiliki. Produksi yang sangat tinggi dan juga umur yang lumayan cukup kenja bagi para sahabat dan para petani di Nusantara yang memerlukan dari jenis padi tersebut, silahkan dilihat di kolom deskripsi. Di sana ada link untuk pembeliannya. Akhirul kalam, Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.